Laina, nang gari aina call to bai dabra. Jealous. Aido, mama na phone pahendi. Kaka hoise, yamna fatti. Nakhoi gi kaka do, kayamuk su fatabra. Laina, nang na sayamna nungaitaba mankhrini. Aisa, hingadawa mandrada jealous. Nang adumaina haiganu. Nang gidamakta aisu lepaside. Ai nangolda awaba piba pamdi. Nang na ai jingmini jati na di khanbagi natra. Adugi nati. Adu khalamagadi. Ai nangi purpose accept taramui. Aseng ka aibu nungsibibra. Nang nungsibagi natra. Asikwana nangi nanakta lagise. If aina ka aigi maitei laisabise mayam yamna nungsiye ka. Higi maring pakhangso yamna nungsiye. Naksin hali Thamoy na to'y nananggi na nakta Taduna